Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala habibati wa ala alihi wa sahbihi. Sesamida al-musannif Imam Abi Syuja rahimahullah ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid dharain amma ba'd. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan sesi kuliah fiqh, di mana pada malam hari ini topik kita adalah tentang air najis. Seperti kita maklum bahwa pembahagian air di dalam qaul mazhab Imam Syafi'i ada 4, dan hari ini kita akan membicarakan topik yang terakhir, yaitu air najis. Pembagian yang pertama adalah air mutlak, kemudian yang kedua adalah air musyammas, air yang terkena matahari, air yang ketiga air mustakmal, kemudian yang terakhir adalah air najis. Kita akan membacakan kitab Kifayatul Akhyar yang ditulis oleh Imam Abi Syuja. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'un najisun, dan air yang najis. Apakah air najis itu? Wa huwa alladzi yang halal jatuh fihi, di dalam air itu najasatu adalah najis. Wa huwa dunal qullataini, air itu kurang daripada 2 bulan. Jadi kalau ada air kurang daripada 2 bulan terkena najis, maka air itu disebut air najis. Qullah ini teman-teman adalah ukuran jazirah. Ada hasta, ada qullah, dan lain-lain lagi. Qullah ini secara bahasa bermaksud tempat yang besar. Tempat yang besar. Jadi kalau kita ada air di dalam tu, kita guna tangan. Itu qullah secara bahasa. Jadi kalau jadi membezakan antara air sedikit ataupun banyak di dalam mazhab Syafi'i itu, kalau dia kurang daripada 2 bulan maka disebut air sedikit. Kalau lebih daripada 2 bulan disebut air banyak. Maka kalau ada najis jatuh kepada air yang sedikit ini, dia automatically menjadi air najis. Air yang semula, air ini kan hukum asalnya adalah air mutlak. Seperti ini kan. Yang ini tidak sampai 2 bulan. Ini tidak sampai. Jadi hukum asal air itu adalah air mutlak. Air yang suci mensucikan. Jadi kalau kita buka tutup nih dan jatuh najis di dalamnya, automatically dia menjadi air najis. Nama itu sudah berubah, bukan air mutlak lagi, tetapi menjadi air najis. Al-kana ataupun ada air itu kullata ini adalah 2 bulan banyak, tetapi fataghayyar, air itu jadi berubah. Ada najis masuk di dalam air yang banyak lebih 2 bulan, kemudian dia berubah, maka air itu disebut juga najis. Jadi ada 2 situasi, air sedikit dan air yang banyak. Kalau air sedikit
sama ada berubah ataupun tidak. Kalau terkena najis maka disebut panggil air najis. Kalau air banyak kena najis, kalau berubah dia jadi air najis. Kalau tidak berubah tetap suci. Wa hadza huwa al-ismur rabi'u minal miyahi. Hadza adapun ini air najis ini huwa al-ismur rabi'u adalah pembahagian yang keempat minal miyahi daripada beberapa air. Wa huwa kama dzakarahu seperti yang telah disebutkan yang qasimu ila qalilin wa katsirin, air itu terbahagi kepada yang sedikit dan banyak. Fa'amal qalilu maka adapun air yang sedikit, air yang kurang daripada 2 kulah, fayanjusu maka dia akan menjadi najis bimula qatin najasati dengan perjumpaan barang-barang yang najis. Jadi otomatis jadi air najis. Al-mu'athirati sama ada najis ini memberikan kesan. Kesan maksudnya bau itu berubah, rasa berubah, warna itu kesan. Sawa'un sama ada taghayyara amla, sama ada berubah air itu ataupun tidak. Sama ada air ini masih berubah asal seperti ini ataupun dia telah berubah jadi warna hitam ke kuning ke. Kalau dah masuk benda najis dia otomatis jadi air najis. Sebab air ini kurang daripada 2. Jadi bukan perubahan itu yang menyebabkan dia air najis, tapi sebab air itu sedikit. Jadi kulah ini tuan-tuan, air kulah ini 2 kulah ini kalau ukuran kita di sini dia lebih kurang sama di dalam dengan 2. Imam Wahbah Zuhaili ada yang menyebut di dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, kitab kontemporari, dia lebih kurang bersama dengan 270 liter, lebih kurang 270 liter air itu bersama 2 kulah. Jadi kalau kurang daripada itu maka disebut dengan air yang sedikit. Kama atlaqahu syaikhu seperti telah disahihkan oleh Syekh limafhumi qauli sallallahu alaihi wasallam atas pemahaman hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah hadis itu? Idza balagal ma'u kullataini lam yahmil khabathan. Idza balaga apabila telah sampai al-ma'u air itu kullatani pada 2 kulah, lam yahmil maka dia tidak akan membawa khabathan kepada kotoran. Wa fi riwayatin dalam satu riwayat yang lain, hadis yang lain, najisan disebut dengan najis, bukan khabathan tapi najisan. Apabila air itu telah sampai 2 kulah, maka tidak akan ada perkara yang menjadikan air ini menjadi najis. Jadi tetap suci sekalipun jatuh barang najis, kecuali yang tadi itu fatabayyar, maka kecuali air itu berubah. Fadalla al-hadisu maka menunjukkan al-hadisu hadis tersebut bimafhumihi dengan kefahamannya ala annahu sesungguhnya air tersebut idza kana apabila ada duna kullataini kurang daripada 2 kulah, kurang daripada 270 liter tadi, ya ta'athar maka akan memberikan kesan bin najasati dengan najis. Dia automatically jadi air najis dan tidak boleh digunakan untuk bersuci ataupun untuk mandi. Guru saya dulu pernah mengatakan lebih kurang 2 bulan itu sama dengan baldi, air baldi yang sederhana yang ini ya, lebih kurang gitu, lebih kurang jumlah air 2 bulan. Jadi kalau baldi itu besar, itu lebih dari air banyak. Kalau ini confirm bukan 2 bulan. Wahtaraza dan terhindar min najasatil mu'athharati an ghairil mu'athharati. Terhindar daripada najis al mu'athharati yang memberikan kesan an ghairil mu'athharati daripada najis yang tidak memberikan kesan. Ada beberapa najis
yang tidak memberikan kesan, kalau dia jatuh kepada air yang sedikit, yang kurang dari 2 bulan, dia tidak akan, air itu tidak jadi najis, tidak memberikan kesan. Sebab najis itu mungkin sukar untuk dielakkan, sukar untuk dilihat dengan mata. Jadi hukumnya dimaafkan. Walaupun dia najis, kalau jatuh ke benda yang kecil ini, yang kurang daripada 2 bulan, dia dimaafkan. Ya. Apakah najis-najis itu? Qala Nawawi fil Rawdah, berkatalah Imam Nawawi dalam kitab Rawdah, seperti saya mengulang-ulang tadi sebelum ini, bahwa kitab Kifayatul Akhyar ini banyak mengambil daripada pandangan Imam Nawawi dan Imam Syafi'i, 2 imam terbesar di dalam mazhab Imam Syafi'i. Contoh yang pertama, najis-najis yang dimaafkan kalau dia masuk kepada air yang kurang daripada 2 bulan. Kal maitati, seperti bangkai, allati yang la nafsah, tidak ada jiwa. Bangkai memang tidak ada jiwa, mati kan. Laha baginya sa'ilatun, darah yang mengalir. Bangkai yang darah dia tidak mengalir. Seperti apa tuan-tuan? Mithlul dzubab, seperti lalat. Lalat tuh kalau mati dia darah dia tidak mengalir. Maka kalau lalat jatuh ke air nih, saya buka contoh tuan-tuan ya, jatuh ke dalam ini, lalat itu mati, maka air ini tidak najis walaupun bangkai. Dimaafkan karena tadi itu yang Nawawi kata darah dia tidak mengalir. Jadi segala binatang yang darah dia tidak mengalir, bangkai masuk ke air yang kurang 2 bulan, air tetap menjadi suci, tidak najis. Wal khonafisi, dan lipas. Lipas kat rumah banyaknya ya. Atau kumbang. Kumbang juga. Lalat, lipas, kumbang itu kalau mati darah dia tidak mengalir. Jadi kalau jatuh ke air yang kurang 2 bulan, air itu tetap boleh diminum, boleh digunakan berwudu dan seterusnya. Wa nahwiha, dan contoh-contoh seumpamanya. Banyak tuan-tuan boleh agak-agak apakah binatang-binatang yang darah dia tidak mengalir kalau dia jadi bangkai. Contoh yang kedua, wakan najasati, dan seperti najis, allati la yadrikuhat torfu, allati yang tidak mampu kepada najis itu. Najasah itu jamak, karena itu dia punya rujuk dhamir itu jadi had. Ini perempuan, tapi jamak itu kalau dalam bahasa Arab, kaidah bahasa Arab, perempuan. At-torfu, pandangan mata. Jadi najis-najis yang sukar untuk dilihat oleh mata, maka kalau dijatuh kepada air yang sedikit, hukumnya dimaafkan. Air itu masih suci lagi. Li'umumil balwa, karena umumnya balwa. Balwa ini perkara biasa benda itu. Wakama, dan seperti idza waqa'a, ini yang ketiga tuan-tuan. Wakama, dan seperti idza waqa'a dzubabu, seperti apabila waqa'a jatuh al-dzubabu, lalat tadi itu, ala najasatin, atas najis, thumma saqata, kemudian jatuh fil ma'i, di dalam air. Ada lalat, tadi lalat itu mati jadi bangkai. Sebab darah dia tidak mengalir, jatuh kepada air, air itu jadi suci. Ini lalat yang hidup. Lalat ini hidup, jatuh kepada najis, kemudian dia terbang kemana-mana, kemudian dia jatuh kepada air yang suci. Kita beranggapan bahwa lalat itu ada kebarangkalian untuk jadi suci. Jadi kalau jatuh kepada air nih, air masih menjadi suci, tidak najis. Sebab sukar kita tidak tahu situasi itu.
Contoh biasa lalat kan ada biasa ada kotoran lembu gitu kan, tapi di jalan itu dia biasa kan makan atau hidup bau apa kotoran itu. Lepas itu dia akan terbang kemana-mana. Lepas itu tiba-tiba saya letak air di depan ini ada lalat. Jadi kita beranggap Imam Nawawi mengatakan lalat yang seperti ini tidak menajiskan air ini walaupun sedikit. Sebab kita beranggapan lalat yang terbang-terbang itu mungkin dah sentuh benda-benda lain sehingga menyebabkan mulut dia jadi suci. Nah, itu pendapat Imam Nawawi. Ini sukar untuk kita mengelakkan. Kita nak kata dia najis, memanglah najis sebab tadi dah hidup kotoran lembu, makan dan seterusnya misalnya. Tapi dia dah terbang ke mana-mana itu. Jadi dia terbang ke mana-mana itu mungkin dia dah minum air ke, mungkin kotoran di mulut itu sudah hilang dan sebagainya. Jadi kalau dia jatuh ke sini, maka air itu tidak menjadi suci. Air itu masih menjadi suci. Contoh yang keempat, warashashul baul dan roshash. Roshash ini percikan roshash, percikan alkohol kencing. Jadi kalau kita kencing nih teman-teman, kita kencing duduk, kan kencing kita tuh ini laki atau perempuan, dia kan kemana-mana, ya. Tempias dia kemana-mana, jauh. Ada yang nampak, ada yang tidak nampak. Yang tak nampak tuh alladzi la yadrikuhu tarfu, alladzi yang yadriku yang tidak mampu kepadanya tarfu pandangan mata. Ada kencing-kencing kalau kita duduk, kalau kita kencing duduk. Kalau berdiri itu memang move lah kemana-mana kencing tuh. Kalau duduk kadang-kadang dia kencing kita tuh kemana-mana. Ada yang besar kita nampak depan mata, ada yang kecil-kecil. Nah yang kecil-kecil tuh kalau yang tak nampak tuh percikan daripada kencing itu kalau jatuh ke air suci ini fayufa anhu maka dimaafkan. Maksudnya air ini masih menjadi suci. Sebab apa? Sebab mata tidak dapat melihat. Jadi mata yang tidak mampu untuk melihat, sukar untuk melihat benda-benda najis tadi itu, maka hukumnya dimaafkan. Jadi kalau jatuh kepada air yang suci ini, yang walaupun sedikit, dia tetap menjadi air itu suci. Ya. Karena itu, tapi walaupun begitu teman-teman kena berhati-hati ya. Usahakan kita berkencing ini di dalam lubang. Jadi kalau ada tandas kita dah sediakan tandas untuk lubang, kencing di dalam. Ada banyak sebab. Dari sudut agama, kencing yang tidak dijaga. Seorang yang kencing tidak menjaga dia punya najis itu, dia tidak jaga percikan-percikan itu ada satu kisah di mana Nabi pernah lalu satu kubur itu dan mayat di dalam kubur itu disiksa. Kemudian sahabat bertanya kenapakah dia disiksa? Sebab dia tidak menjaga kencing ketika dia hidup. Satu lagi kuburan disiksa juga. Lepas itu Nabi kata sebab dia namimah. Namimah ini suka mengadu domba. Orang difitnah saja jadi bermusuhan. Ejek surau ada 5 orang di fitnah jadi bermusuhan. Ini mengadu domba. Namimah namanya. Jadi orang yang suka namimah, orang yang tidak menjaga percikan kencing-kencing itu ketika kencing, maka dia akan disiksa nanti di dalam. Jadi berhati-hati itu. Walaupun yang tidak nampak tadi dimaafkan, tetapi kita kena berhati-hati juga. Ya. Kencing. Dari sudut agama, dari sudut kesehatan, orang yang kencing duduk itu lebih sehat daripada orang yang kencing berdiri. Di Jepun tuan-tuan tahun 2017 kalau tidak salah 4 tahun lepas ada kementerian yang bahagian kesehatan ini memerintahkan kepada orang-orang Jepun yang kencing untuk duduk.
Orang Jepun nih tuan-tuan kalau kencing berdiri. Kenapa saya tahu? Saya 8 tahun kerja dengan orang Jepun. Kerja kat sini MGI. Malaysia Japan Industrial yang Polish ni tuan-tuan. Saya dulu 8 tahun bekerja di sana 2012 sampai 2011 sampai 2020. 8 ke 9 tahun. Program bawah mara yang antar pelajar di Jepun. Jadi separuh daripada persyarat itu adalah dari Jepun. Jadi kalau ke tandas itu selalu saya jumpa. Dan kalau kencing itu memang pintu datang tutup berdiri lagi. Kadang tak mandi lagi datang ke pejabat tu. Tak mandi tak gosok gigi. Kalau nak pergi kelas baru dia basuh muka dan gosok gigi. Itu perkara biasa di Jepun tu. Sebab dia tidak tahu apa hukum hakam dan kesehatan tentang kebaikan daripada kencing duduk. Jadi ketika dikaji bahawa orang yang kencing duduk itu lebih sehat daripada orang yang kencing berdiri, barulah kerajaan Jepun meminta kepada masyarakatnya untuk kencing dengan duduk. Kemudian faedah yang ketiga, orang yang kencing duduk itu akan lebih habis. Tahu tak tuan-tuan, kita kalau kencing ni kadang-kadang ada kencing kita tidak habis. Menyebabkan kalau kita dah siram, kita tutup seluar kita itu, kadang ada bekas kencing itu yang menitik daripada alat kemaluan kita. Itu risiko kalau kita kencing berdiri. Itu dah disebut oleh dalam kitab-kitab zaman dulu lagi. Jadi berisiko. Jadi kalau kita kencing duduk itu lebih bersih daripada kencing yang berdiri. Kurang-kurangnya seluar kita tidak akan najis. Itulah 4 situasi najis yang dimaafkan atas satu sebab. Kalau dijatuh kepada air yang sedikit yang kurang 2 bulan, air ini masih menjadi suci, tidak najis. Yang kelima, wakama, dan seperti mana idza walagat al-hirratu, apabila menjilat, walagat menjilat, al-hirratu kucing, allati tanjusu yang najis, famuha mulutnya, mungkin sebab makan apa tuan-tuan, kucing ni kan biasa dia makan di tanah-tanah itu ya. Makan tulang, makan apa, mungkin tulang tu terkena tai atau apa dan sebagainya, jadi menyebabkan mulut itu jadi najis. Fumma ghabat, kemudian kucing itu menghilang. Lepas dia makan, mulut itu jadi najis, kemudian dia merayau kemana-mana. Wahtamalah, dan memungkinkan toharatu famihi, sucinya mulut itu. Jadi maksudnya tuan-tuan, kalau ada kucing mulut dia najis atas satu sebab, lepas tu kucing itu merayau kemana-mana dalam beberapa minit, beberapa jam misalnya, minum air saja, maka air ini tetap suci dan mulut kucing tadi itu dimaafkan sebab sudah dianggap suci. Kenapa? Dia merayau-rayau tadi itu. Jadi kita tidak boleh fikir kita nak hukumkan kucing tadi itu najis. Memang najis sebab di mulut dia sentuh barang-barang najis, tetapi dia merayau-rayau beberapa minit, berapa jam, mungkin dah minum air, mungkin dah sentuh dengan rumput. Jadi menyebabkan ulama berpandangan, yang Nawawi mengatakan mulut kucing ini dah dianggap najis, suci. Maka kalau disentuh air tidak menyebabkan jadi najis. Sama dengan lalat tadi tuan-tuan, lalat sentuh barang najis, waktu dia merayau kemana-mana, jatuh di dalamnya, maka air itu tetap suci. Fa'innal ma'al qalila, maka sesungguhnya air yang sedikit, yang kurang 2 kulah tadi, la yanjusu, tidak akan menjadi najis, fi hadhis suwari, di dalam bentuk-bentuk yang tadi itu, 5 contoh yang disebutkan tadi itu ya. Jadi saya ulang balik contoh-contoh pengecualian yang disebutkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Ar-Rawdah. Pertama, bangkai yang darah dia tidak mengalir seperti lalat, kumbang ataupun lipas. Kemudian najis yang tidak mampu dilihat oleh mata.
kemudian lalat, contoh seperti lalat yang jatuh kemudian merayau-rayau, juga kucing dan sebagainya, ataupun kencing, percikan kencing yang tidak mampu dilihat. Itulah bentuk-bentuk yang dimaafkan. Najis tapi dimaafkan, bukan suci contohnya, najis tapi dimaafkan. Jadi dalam mazhab Syafi'i ini ada najis, ada yang tidak najis, ada najis tapi dimaafkan. Yang ini kategori najis tapi dimaafkan. Percikan kencing tadi itu yang tidak nampak depan mata itu tetap najis, tetapi dimaafkan kerana tidak boleh dilihat dengan mata. Ada lagi yang keenam, wa yustasna aidon, dan dikecualikan aidon pula, al-hayawanu, haiwan-haiwan, idza kana, apabila ada, ala manfatihi, atas manfaat ini, tempat keluar kotoran, dubur belakang itu, najasatun, najis, summa waqa'a, kemudian dia jatuh, filma, dalam air, fa innahu la yanjusu 'alal asyhhi, fa'innahu, maka sesungguhnya benda air itu la yanjusu, tidak akan menajiskannya, alal asohi, menurut pendapat yang kuat di dalam mazhab Syafi'i, lima syaqqati sawlihi, karena sukarnya kejadian tersebut. Dzakarahu ar-Rafi'i fi syurutis shalah, Imam Rafi'i menuturkan benda ini dalam bab salat. Tadi yang 5 di atas, teman-teman, itu adalah pendapat Imam Nawawi di dalam kitab Ar-Rawdah. Yang ini Imam Rafi'i pula memberikan pendapat yang lain. Ada lagi contoh yang lain, najis lain yang boleh dimaafkan juga. Jadi teman-teman, kita tahu bahwa Imam Nawawi, Imam Rafi'i adalah dua imam terkuat di dalam mazhab Syafi'i. Kalau ada dua orang ini bercakap, semua bersetuju terhadap pendapat beliau itu. Jadi kalau ada hewan dubur, segala hewan, atau tadi tak sebut hewan khusus, al-hayawan, segala hewan-hewan, dubur tu ada sedikit najis, dubur hewan. Kemudian dia jatuh kepada air, mungkin katalah cicak ke adalah tempat dubur itu kotoran sedikit, jatuh kepada air yang kurang 2 bulan, maka air itu tetap suci. Ini pendapat Imam. Karena benda itu sukar nak dielakkan. Ini macam mana hewan, tuan-tuan? Dia nak bersihkan kotoran di belakang tu, dia tak tahu. Bukan kita ada tangan ambil air bersihkan, senang. Hewan macam mana nak bersihkan dia punya dubur? Dia tidak tahu buat, dia tidak akal hewan ni. Jadi kalau dia kotor di belakang itu memang biasa, sukar nak dielakkan. Jadi kalau lihat semua binatang-binatang yang kencing, yang merah, macam itulah dia. Bersih-bersih, kadang suci pun bersih juga, kadang kotor-kotor juga. Jadi dia tidak tahu nak buat. Jadi kalau ada kes satu binatang yang kecil jatuh kepada air mineral seperti ini, tempat dubur itu masih ada najis, maka dimaafkan juga. Sebab benda itu sukar. Bikhilaf law kana mustajmiran bi hujrin fa innahu yajusu bila khilafi. Berbeza law kana mustajmiran, seandainya ada orang yang buang air besar. Mustajmiran maksudnya buang air besar, dia guna batu. Mustajmiran bihijrin, dengan menggunakan batu. Ya, kadang kalau kita dalam bab fiqh Islam ni, kalau kita buang air kecil ke buang air besar, ada beberapa alat yang boleh digunakan untuk mensucikan. Yang pertama sudah pasti air. Yang kedua, boleh gunakan benda-benda keras yang kesat. Maksudnya sekali disentuh kotoran kita itu, dia menempel terus. Kotoran di sini jadi hilang, kesat. Seperti batu, kayu kering, daun kering, itu dibolehkan. Tapi kalau tidak memberikan kesat, maksudnya dia lalu macam itu saja, tidak boleh. Ya. Daun yang basah itu
daun yang basah, daun yang hidup, itu tidak sah. Itu dalam pandangan ulama. Jadi kalau ada orang buang air besar, pas itu guna batu. Batu ini tuan-tuan berhati-hati. Karena sunnah guna 3 kali supaya betul-betul bersih. 3 batu, 1, 2, 3. Kalau tidak guna batu yang besar sedikit, ada ujung tu ada 3. Itu boleh juga digunakan. 3 batu yang kecil atau 3 batu yang agak besar, tapi ujung tu ada 3. Yang itu boleh digunakan. Ujung sini, ujung sini, ujung sini. Kenapa 3? Supaya bersih. Katalah ada orang yang beristinja, istinja dalam bab istinja. Kita akan belajar nanti insyaallah. Guna batu, kemudian dia tidak bersih, dubur tu. Dubur tu masih ada bekas kotoran tu. Dan dia sentuh kepada air yang sedikit ini, maka menurut pandangan Imam Rafi, air ini confirm jadi najis. Kenapa? Sebab manusia boleh membersihkan, tidak sukar. Yang dimaafkan tadi binatang. Kalau binatang nak bersihkan dubur ini memang susah. Tapi kalau manusia nak bersihkan dubur dia, insyaallah boleh. Jadi itu tidak dimaafkan. Jadi jangan coba-coba. Air itu tetap akan jadi najis sebab sedikit. Kama qala fi syarhil muhadzab, seperti mana dikatakan dalam kitab Syarhil Muhadzab. Ya. Kenapa tuan-tuan? Fa innal mustajmiru bil hijri, karena sesungguhnya beristinja, membersihkan kotoran dari dubur bil hijri dengan dubur itu, wa nahwi dan seumpamanya, yumkinuhu al-ihtirasu, memungkinkan untuk ihtiras. Ihtiras itu dielakkan. Maksudnya kotoran-kotoran bekas tadi itu sangat mungkin untuk dibersihkan. Jadi tidak ada alasan untuk tidak dapat dibersihkan. Yang dimaafkan tadi binatang. Binatang dimaafkan, jawab tak ada akal. Jadi kalau kita suruh lalat bersihkan dubur awak, mana dia faham? Tonton cakap ke cicak atas tu, cicak kalau berak jatuh bersihkan awak punya dubur, mana dia faham? Jadi sukar benda itu kita nak cakap kepada binatang. Tapi kalau manusia maka dia dibolehkan. Yang keenam tuan-tuan. Yang ketujuh, ini pandangan Imam Rafi. Wa yustasna aidan, dan dimaafkan aidan pula ma sesuatu idza akala as-sabiyu, apabila makan as-sabiyu anak kecil syai'an kepada suatu najisan yang najis. Anak kecil makan benda yang najis, thumma ghaba, kemudian dia menghilang, wahtamala taharatu famili, maka menurut pandangan Imam Rafi, maka mulut dia tadi yang najis itu, wahtamala, dia membawa taharati fami, kepada kesucian mulutnya, kalhir roti, seperti kucing yang tadi diceritakan di atas, fa innahu la yanjusul ma'al qalila, sesungguhnya anak kecil tadi itu yang membawa najis tidak akan menajiskan al-ma'al qalila, kepada air yang sedikit. Tadi kita bagi contoh, Imam Nawawi bagi contoh kucing, Imam Rafi bagi contoh anak kecil. Anak kecil biasanya 1 tahun 2 tahun dah boleh berjalan lari-lari, kemudian mulut dia tersentuh benda-benda najis. Benar anak kecil kan tuan-tuan, kadang berak pun disentuh nak dimakan, itu benda biasa kan. Kemudian selepas disentuh mulut tu benda-benda najis, lepas tu dia ke mana-mana, pergi mana-mana. Lepas tu dia minum air, maka air itu tidak najis. Disamakan dengan kucing yang merayau-rayau tadi itu, dan juga lalat yang merayau-rayau tadi itu dimaafkan. Pendapat ini dzakara dzalika Ibnu Shalah, pendapat ini dituturkan oleh Imam Ibnu Shalah, wa ya mas'alatun hasanatun, dan ia adalah masalah yang bagus. Jadi pendapat Imam Rafi ini disokong oleh Imam Ibnu Shalah. Ibnu Shalah adalah salah satu ulama besar juga. Wa qala Malik, dan berkata Imam Malik. Ini jarang-jarang tuan-tuan kitab Kifayatul Akhyar ini menukil pendapat lain mazhab, sangat jarang. Sebab ini kebanyakan
isinya dalam mazhab Imam Syafi'i, terutama pendapat Imam Nawawi dan Imam Rafi. Ini jarang-jarang, tapi ini ada pula. Wa qala Malik, dan berkata Imam Malik rahimahullahu taala, al-ma'ul qalilu, adapun air yang sedikit, la yajusu, tidak akan menjadi najis, illa bitaghayyuri, kecuali berubah, kal katsir, seperti air yang banyak. Ini pendapat yang lain dari Imam Malik, bukan pendapat Imam Syafi'i. Jadi Imam Malik mengatakan kalau ada air najis jatuh kepada air yang sedikit, dia mesti berubah, baru dia najis. Kalau tidak berubah, tidak najis. Ini berbeza dengan mazhab Syafi'i. Kalau yang Syafi'i berubah ataupun tidak, kalau sedikit tetap najis. Tetapi pendapat ini disokong oleh salah satu ulama Imam Syafi'i. Siapa nama imam itu? Wakhtaruhu, dan memilihku kepadanya. Dia sokong pendapat Imam Malik. Jadi ulama Imam Syafi'i tapi sokong pendapat Imam Malik. Siapa imam itu? Ar-Ruyani, adalah Imam Ar-Ruyani. Ar-Ruyani ini tuan-tuan, tadi sempat baca biodata beliau. Jadi Imam Ar-Ruyani lahir pada tahun 415 Hijrah, meninggal 504 Hijrah karena dibunuh. Jadi umurnya panjang juga. Tetapi yang hebat daripada Imam Ar-Ruyani ini, dia pernah mengatakan, lau ihtarqat al-kutubus Syafi'i la'amlaituha min hifdi. Seandainya kitab-kitab Imam Syafi'i, ulama-ulama Imam Syafi'i itu ditulis, dibakar, hilang dibakar, seperti yang terjadi di Baghdad Abbasiyah dulu oleh tentara Mongol, dibakar semua kitab-kitab Imam Syafi'i yang ditulis oleh Imam Syafi'i ataupun pengikut Imam Syafi'i, semua dibakar. Apa Imam Ar-Ruyani kata? La'amlaituha, aku akan menulis semula min hifdi, daripada hafazan. Jadi maksudnya Imam Ar-Ruyani semua hafal A sampai Z pendapat-pendapat Imam Syafi'i. Dan itu dia salah satu tokoh yang hebat, teman-teman. Dan dia menyokong pendapat Imam Malik tadi. Wa fi qauli qadim, dan menurut qaul qadim, tuan-tuan, siapa yang belajar dalam mazhab Imam Syafi'i, dia ada dua pendapat. Satu qaul qadim, satu qaul jadid. Qaul qadim ini maksudnya pendapat yang lama. Qaul jadid pendapat yang baru. Qaul qadim ini tidak digunakan sebab sudah ada qaul yang baru. Jadi kalau ada pendapat yang sama, satu qaul qadim mengatakan yang sama, qaul qadim mengatakan yang baru, maka yang digunakan adalah pendapat yang baru. Jadi Imam Syafi'i ada dua pendapat. Macam mana kita nak tahu itu satu qaul qadim, satu qaul jadid? Qaul qadim ini adalah pendapat-pendapat Imam Syafi'i sebelum beliau hijrah ke Mesir. Kita tahu, tuan-tuan, makam Imam Syafi'i berada di Mesir hari ini. Jadi beliau menghabiskan hidupnya di Mesir sampai beliau meninggal. Jadi selama dia di Mesir, pendapat beliau itu disebut qaul jadid, pendapat-pendapat yang baru. Ini yang paling kuat. Qaul qadim ini ada yang dipakai, ada yang tidak dipakai. Yang tidak dipakai itu sebab Imam Syafi'i sudah tukar dengan qaul jadid tadi. Ya. Bilakah qaul qadim ini? Sebelum Imam Syafi'i pindah ke Mesir. Di mana? Ketika Imam Syafi'i berada di Madinah, ketika Imam Syafi'i berada di Mekah, ketika Imam Syafi'i berada di Yaman, ketika Imam Syafi'i berada di Irak. 4 tempat ini adalah tempat di mana Imam Syafi'i belajar dan mengajar. Di situ banyak berfatwa, menulis, mengajar. Jadi qaul itu semua qaul qadim. Kita azan dulu sekejap ya. Nanti insyaAllah kita sambung sekali lagi.
Catatan kita sambung sedikit lagi. Jadi qaul qadim itu boleh digunakan selama tidak ada qaul jadid. Ya. Jadi qaul qadim yang diucapkan oleh Imam Syafi'i ketika di Yaman, Irak, Madinah dan Mekah boleh digunakan selama tidak ada qaul jadid. Tapi kalau ada qaul jadid, ada pemahaman, maka dia tidak boleh digunakan. Baik, ada dalam salah satu pendapat Imam Syafi'i dalam qaul qadim, apa dia? Annal ma'al jariyah, sesungguhnya air al-jariyah yang mengalir, la yanjusu, tidak akan menjadi najis illa bil taghayyuri, kecuali dengan berubah. Jadi kalau ada air yang mengalir sedikit ke ataupun banyak, ada najis jatuh, selama air itu tidak berubah maka hukumnya suci. Ini pendapat qaul qadim. Ya. Tadi air itu menetap seperti ini. Kalau jatuh najis, maka dia otomatis jadi najis. Tapi kalau air itu mengalir, ya, walaupun sedikit ada najis, selama tidak berubah, maka menurut qaul qadim air itu tetap menjadi suci. Wahtarahu, pendapat ini qaul qadim Imam Syafi'i ini, wahtarahu dan memilihnya jama'atun, adalah ramai majoriti ulama. Majoriti ulama dalam mazhab Imam Syafi'i setuju kepada pendapat qaul qadim ini. Minhum, di antaranya Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali, wal Baydawi, dan Imam Baydawi. Fi kitabati Ghayatul Quswa, di dalam kitabnya Ghayatul Quswa. Wahwa, pendapat ini qaulun adalah qaul min haitsun nazar, dari sudut nazar, pemikiran. Ya, lianna dalalat, karena ada dalil khalaqallahul ma'a tahuran, sesungguhnya Allah telah menjadikan semua air tahuran, adalah suci. Dalil ini dalalatun nutqin, adalah dalil yang nutqi, diucapkan. Wahiyah, dalil yang seperti ini arjahu, adalah lebih kuat min dalalatil mafhum, daripada dalil yang difahami. Dalam seperti fi qaulihi alaihi salatu wasallam, seperti dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa dia? Idza balagal ma'u qullataini, apabila air telah sampai 2 bulan. Jadi pendapat qaul qadim ini, teman-teman, itu adalah pendapat yang sangat kuat, disokong oleh majoriti ulama berdasarkan dalil hadis Nabi khalaqallahul ma'a tahuran. Ini lebih kuat daripada hadis yang lain, apabila telah sampai air 2 bulan dan seterusnya. Jadi itulah
perkongsian kita berkaitan dengan air najis dan juga najis yang dimaafkan dalam mazhab Imam Syafi'i. Dan insya Allah pada perjumpaan akan datang kita akan kongsikan secara khusus air yang lebih 2 bulan. Kalau tadi kita fokus kepada air yang kurang 2 bulan. Secara umumnya dia adalah najis kalau terkena najis, tetapi kecuali yang mengalir. Kalau mengalir selama dia tidak berubah warna atau bau, maka dia tetap suci. Dan ada 7 najis-najis yang dimaafkan. Kalau dia terkena air yang sedikit, dia tetap menjadi suci. Jadi itulah tuan-tuan sedikit perkongsian daripada kitab Kifayatul Akhyar. Mudah-mudahan bermanfaat. Sebelum saya tutup, mungkin ada 1 atau 2 soalan, silakan. Tidak ada ya? Insyaallah itu saja yang boleh saya kongsi, yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak baik daripada saya sendiri. Kita tutup dengan tasbih kafarah dari surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah bihamdika. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri. Ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.